iau yr chafael hefyd, Ascension Day, bryd hynny. Ac ymhen, mae hynny'n digwydd ar ôl 20 diwrnod wedi'r Pasg, ac yma 'na 10 diwrnod i ddisgwyl wedyn tan y Pentecost. Da ni'n gwybod beth ddigwyddodd ar y Pentecost, pan ddaeth y nerth yna oddi uchod. Ond oedd y disgyblion ddim yn siŵr iawn be oedd yn mynd i ddigwydd, ond eto maen nhw'n gweddio mewn hyder am yr hyn sydd ar ddod ymhen ychydig o ddyddiau. Wedyn mi ddarllenai o gwmpas yr hanes yma amdanyn nhw yn disgwyl yno ar i'r nerth ddod arnyn nhw. Yna, ddychwelasant i Jerusalem, o'r mynydd a elwyr olewydd sydd yn agos i Jerusalem. Daith Saboth oddi yno, ac wedi cyrraedd eithant i fyny i'r oruwch ystafell, lle roeddent yn aros Pedyr ac Ioan ac Iago ac Andreas, Philip a Thomas, Bartholomeus a Matthew, Iago fab Alffeus a Seimon y Selot, a Judas fab Iago. Roedd yr rhain oll yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi, ynghyd â'r rhai bragedd a Mair, mam Iesu, a chydau frodyr. Ac un o'r dyddiau hynny cododd Pedyr ymysg y credinwyr, ac roedd tyrfa o bobl yn yr un lle rhyw 120 ohonynt, ac meddai, gyfeillion rhaid oedd cyflawni'r ysgrythur, a rhag ddywedodd yr ysbryd glân trwy enau Dafydd am Judas, yr un a ddangosodd y ffordd i'r rhai addaliodd Iesu, oherwydd fe'i cyfrifid yn un ohonom ni, a chafodd ei ran yn y weinidogaeth hon. Fe brynodd hwn faes ar tal am ei ddrygwaith, ac wedi syrthio ar ei wyneb, fe rwygodd yn ei ganol, a thywalltodd ei berfedd i gyd allan. Dyna pam o'n i'n trio osgoi y tamed yna i'w ddarllen rhagoch chi, ond wedi ddarllen o. A daeth hyn yn hysbys i holl drigolion Jerusalem, ac felly galwyd y maes hwnnw yn ei hiaith hwy ei hunain, yn Acel Adam, hynny yw maes y gwaed. Oherwydd mae'n ysgrifenedig yn llyfr y salmau, a'i ei gartreflen anghyfanedd, heb neb yn byw ynddo. Felly rhaid i un o'r rhai a fu yn ein cwmni ni, yr holl amser y by'r arglwydd Iesu yn mynd i mewn ac allan yn ein plith ni, o fedydd Ioan hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny oddi wrthym, ddod yn dyst gyda ni o'i atgyfodiad ef. Ystyrwyd 2, Joseph elwyd Barsabas, ac y gyfenwyd Justus, a Matthias, yna eithant i weddi. A dwynos ti arglwydd galonau pawb, amlyca pryn o'r 2 hyn a ddewisiais, i gymryd ei le yn y weinidogaeth i'r apostoliaeth hon, y cefnodd Judas arni i fynd i'w le ei hun. A bwriasant coelbrennau arnynt, a syrthiodd y coelbren ar Matthias. A chafodd ef ei restru gyda'r un apostol ar 10. Dyna hanes yr hyn sydd yn digwydd yn yr oruwch ystafell yna, wrth iddyn nhw ddisgwyl am ddydd y Pentecost, disgwyl am y nerth yna o ddifri, pryd y bydde, a dyn ni'n cydnabod hynny'r wythnos nesaf yma, a bydde yr ysbryd glân yn disgyn ar yr holl genhedloedd oedd wedi ymgynnull yno, pobl o Persia a Mesopotamia a pob cwr. A dyn ni'n ddiolchgar a bod y neges wedi mynd i bob cyfandir bellach. Pen-blwydd yr eglwys ar ddod ac i'w ddathlu y sul nesaf. Ond hyd hynny, maen nhw'n cael eu hunain mewn gweddi, ac mewn ysbryd o weddi, benodol dros bethau oedd angen i gwneud, ac yn disgwyl am y nerth yna, oedd i ddod arnyn nhw. Ar addewid roedd Iesu wedi rhoi iddyn nhw, awdurdod oedd o wedi rannu hefo nhw. Ar addewid roedd y tad wedi'w rhoi iddyn nhw yn ei air hefyd. Felly mi ganwn ni ymhellach, ysgawn ni, bobl. Trowch at eich llyfrau, rhif 200,
24. 224. Dyn ni'n mynd i ganu hon yn cymanfa hefyd ac angen bod yn gyfarwydd â hi. Salm sydd yma, Salm 46, os dwi'n cofio'n iawn. Fel yr hydd a fref am ddyfroedd, felly mae fe enaid i. Dyhau am fod yn agos, mwyn profi wrth gwmni di. Profi cwmni'r arglwydd gyda ni, a dyhau a sychedu amdano fo. Mewn gweddi ac yng nghwmni yn gilydd. 224. Wrth i ni ddod i weddio hefo'n gilydd, ni'n cofio fel yr oedden nhw ynghyd yn yr un lle, yn ceisio bendith yr arglwydd, yn ceisio y nerth yna o ddifri, yn ceisio arweiniad ar gyfer y dyfodol hefyd, ac yn ceisio gweld a ddewid y tad yn cael ei gyflawni yn eu plith nhw. A ddewid yna i fod yn cyffwrdd pob cenedl arwyneb y ddeiar gyda bendith cariad Duw yn Iesu Grist. Dwch ni'n newedio'r un modd a dod â phopeth sydd ar yn meddwl a'n calon ger bron yr arglwydd. Nw'n ni gloi gyda gweddi'r arglwydd wedyn ynghyd. O Dduw ein Tad, ni'n diolch i ti am gael cyflwyno'n hunain i ti.
Yn diolch I ti am lwybr gweddi rwy ti'n ei agor ar yn cyfer ni. Yn diolch I ti Arglwydd yn bod ni wrth ddarllen fel hyn o hanes yn y llyfr yr Actau a dechrau yr eglwys Iesu Grist yn y byd. Dy fod ti wedi galw dy ddisgyblion ynghyd a'r rhai oedd wedi bod gyda Iesu ar hyd I weinidogaeth ac wedi bod yn dystion iddo fo ac wedi dod I gredu mai ef oedd y Meseia ac iddo gael ei atgyfodi yn wir y trydydd dydd ac iddo wedi profi fod o wedi bod yn eu plith nhw ac wedi esgyn i'r nefoedd ac wedi gadael comisiwn iddyn nhw. Arglwydd, ni'n diolch I ti am I cynnull nhw ynghyd yn 12, yn 120 yn y fan honno. Yn diolch I ti o dad, mae o'r cochwyniadau hynny. Y mae popeth arall wedi dod. Rwy ti wedi bendithio dy bobl ac wedi i'w lluosogi nhw ac wedi i'w cynorthwyo nhw a'i nerthu nhw wrth rannu amdana ti Arglwydd Iesu. A dyn ni'n gofyn Arglwydd, fel y bywyd o'r blaen yma yn yr Wyddgrug ac yn yn plith ni'na fel enwad o dad ac fel eglwys yn anfon cenhadon I lawer iawn o lefydd, gochwyn gwaith newydd, lawr y ffordd, yng Nglanhedd Dyfrdwy, dros y ffin, yn lle bynnag yr oedd y Cymru wedi sefydlu, Lerpwl a Manceinion a draw I Sheffield hyd yn oed a'r cyrion y gogledd I gyd. Ac I fod yn cenhadun I plith nhw Arglwydd, ac I fod â baich dros yr rhai oedd heb glywed amdana ti. Ac fe olygodd y baich yna fynd i'r India hefyd, ac I Lydaw, i'r hyn sydd yn Bangladesh heddiw, ac I blith yr Iddewon yn Llundain. Gyda gweledigaeth fawr, dy fod ti yn mynd I gyflawni dy fwriadau yn y byd. Dy fod ti yn mynd I gael dogoneddu yn y byd hwn Arglwydd, a bod pobl yn mynd I gael clywed amdanat a chredu ynot. Arglwydd, madden ni bod yn gweledigaeth ni mor fychan, ond rwy ti'n eto mor fawr Arglwydd, ac rwy ti'n mynd ar y blaen I ni, ac rwy ti eto am I ni fod yr rhan o'r weledigaeth fawr yma I gyrraedd y byd yn gyfan gyda thair, ath heddwch a sgariad yn Iesu Grist. O Dduw, bendithia yn ysbryd cenhadol ni'ne. Mae o mor wan Arglwydd, nid i'w godio, nid i'w nerthu fo. Nid i'w nerthu ni yn yn gwaith Arglwydd, yn yn rhannu, yn yn tystio ac yn yn byw I chdi Arglwydd. Wrth I ni'ne gael yn galw I fod yn oleuni i'r cenhedloedd, yn halen yn wir yn y gymuned yma, yr wyt ti'n yn galw ni, yn gosod ni fyw ynddi hi. Arglwydd, nertha ni yn y fan ac yr yden ni, clod ac ogoniant I ti dy hun. Dyn ni'n cyflwyno eglwys ym mhob man Arglwydd, canol I helyntion a'i gofidion I gyd a'i gwaith Arglwydd. Yn diolch I ti bod yna bobl I chdi, mewn cymaint o lwythau ac gwledydd ledled deiar. A dyn ni'n gofyn Arglwydd I thair di fod yn eu plith nhw, ac I nerth di fod arnyn nhw Arglwydd. I gyhoeddi, ac I wneud gwahaniaeth yn y man ag y man nhw. Ac hefyd I weithio ac I ddylanwadu dros heddwch yn y byd ni Arglwydd. Defnyddiad eglwys, defnyddiad y bobl, I fod yn lladmeryddion, I fod yn heddychwyr Arglwydd, yn dangnefeddwyr yn wir, yn y mannau lle mae anghydfod heddiw. Llawer iawn o wledydd Affrica, yn y gwledydd na gwmpas canolbarth America, yn yr Wcrain a Rwsia. Ngogledd Wyrain yr India, yr anghydfod sydd yno. Cymaint o wledydd Arglwydd. Dyn ni'n gofyn I chdi godi dy bobl a'i nerthu nhw'n eu gwaith o wneud heddwch.
Yn gofyn hyn i gyd, a bendith di aros arno ni a phawb sydd ar yn meddyliau ni arglwydd, yn teuluoedd ni, cysylltiadau i gyd. Gofyn i ti yn diogelu ni. Cadw ni yn dy law, y man mwyaf diogel i ni fod. Helpa ni neu orffwys yn y fan honno, ac i geisio eraill i fod yno hefyd, i fod yn dy gorlan di arglwydd, i fod dan gysgod a denydd di dy hun. A'r rhai sydd yn mynd trwy ddyffrynoedd digon tywyll ar hyn o bryd arglwydd, ac heb allu gweld goleuni uwch i pennau. Dyn ni yn gofyn i ti fod yn gysgod yn wir yn gydymaeth iddyn nhw ar y daith, ac i ti cynnal nhw arglwydd yn y mannau hynny. Mae bod ni'n gofyn y cyfan, yn enw'r un sydd yn barod i fod yn gydymaeth i ni, barod i anfon i ysbryd i fod wrth ein hochor, ac o'n cwmpas ac o dan ein traed, ac yn calonau. Ysbryd glân di dy hun. Anfon ef i'n plith, yn bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist, yr un ar oddodd i ni batrwm o weddi, yw'ch i ni gydweddio. Ein tad, yr hwn wyt sy'n y nefoedd, sancteiliau'r den, meleth y deyrnas, gweler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni endledion, fel yma ddiw ninnau endledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan ei seiddo ti y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen. Felly mi ganw ni ymhellach 588 emyunau minimus, yr un oedd yn galw hun y lleiaf, ond a wnaeth gwaith mawr iawn, ac efu o'n byw fel y gwyddoch chi, yn y Bryn Coch am ryw 5 mlynedd. John Roberts. Ac mae o'n gofyn i'r ysbryd disgyn ar ei eglwys. 588 dwch i mi gael dod o hyd i honno. Ac wedi profi y disgyn hynny ar ei eglwys mewn gwirionedd, mewn gwahanol ddiwygiadau. Ac wedi clywed sôn bod yr ysbryd am disgyn eto, ac yn symud mewn llefydd eraill yn Mhrydain, yn 1859 ac yn America hefyd. Ac mae o'n gofyn ar yr ysbryd hwnnw yn y cyfnod yna. Y cyfnod yna sydd yn rhoi twf i'r eglwys hon, bryd hynny, sy'n golygu bod y capel oedd ganddyn nhw gynt i weld yn rhy fach ac yn rhy siabi, i ddal yr holl bobl newydd oedd wedi dod yn sgil y diwygiad yna yn 1859, codi yn newydd ar yr un safle a'i agor o yn 1864 fel y gwyddoch chi, achos ddaru ni ddathlu camlwyddiant yn dod gosod y garreg sylfaen, neu 150 o flynyddoedd ers gosod y garreg sylfaen yn 2013. Minimus yn gofyn o disgyned yma nawr, ysbryd Crist o'r nef i lawr, boed ei ddylanwadau ef, yn ein plith fel awel gref, ac o'r phwysed ef a'i ddawn, a'r eneidiau lawer iawn. 588.
Gwaith canu. Newn ni arfer ar canu ar yr emynnau yma erbyn Gorffennaf yr ail. Rwan disgyblion yma ynghyd griw bach ohonyn nhw. Ond eto roedden nhw wedi cael addewid mawr ac wedi cael comisiwn mawr iawn hefyd. Ac os baswn ni yn eu traed nhw gan eu sgidiau nhw, baswn ni'n poeni'n ofnadwy sut oeddwn ni'n mynd i fynd i'r holl fyd ac sut oeddwn ni'n mynd i ddechrau cyhoeddi ac i ddysgu pobl am Iesu Grist. Ond maen nhw'n dod â'r cwbl mewn gweddi ger bron yr arglwydd. Mae'n dod yn naturiol iddyn nhw rwsyd gael eu hunain mewn ysbryd o weddi. Maen nhw'n dod at ei gilydd ac maen nhw'n mynd i weddi. Ac maen nhw'n treulio eu hamser yn ceisio yr arglwydd. Hefo'i gilydd, roedd yn toll yn hyd yn yr un lle. Ac mae Iesu yn gaddo yn dydy, mae'n gaddo yn Mathew penod 18 ac adnodau 19 ac 20 a drachefn rwy'n dweud wrthych, os bydd dau ohonoch yn cytuno ar y ddaear i ofyn am unrhyw beth, fe'i rhoddir iddynt gan fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd, oherwydd lle mae 2 neu 3 wedi dod ynghyd yn fy enw i, yrwy fi yno yn eu canol. Dyn ni'n cofio'r adnod yn ewrach, bod yr arglwydd hefo ni yn plith ni. Ond ddim yn rhy barod i gofio os bydd 2 ohonoch yn cytuno ar y ddaear i ofyn am unrhyw beth. Bod ni'n gallu gweld grym gweddi ar waith. Yden yn bywydau'n hunain, ond pan dyn ni'n dod ynghyd hefyd yn 2 hyd yn oed. Dim ond 2. Gofyn yn unol efo'n gilydd, gofyn am yr un peth, ac yn gofyn yn unol ac ewyllus yr arglwydd. 3, well fydd. Ac ymlaen. Mae yna fwy o rym i'w gael yn yr undod yna. A dyna'r undod mae'r arglwydd eisiau i fendithio wrth iddyn nhw ddod fel hyn a gofyn. A nhw'n gofyn,
Ond ydyn am 3 peth mewn gwirionedd. Maen nhw'n gofyn am y nerth yna sydd wedi waddo iddyn nhw. Y nerth yna sydd yn mynd i roi kick-start iddyn nhw, sydd yn mynd i gwthio nhw allan o'r uwch ystafell yna, ac sydd yn mynd i roi egni a bywyd yn eu gwaith nhw, sydd yn mynd i droi i hofnau nhw i gyd yn hyder yn yr arglwydd. A dyna dyn ni'n ei weld yn digwydd ar y Pentecost ac yn drwy lyfr yr Actau mewn gwirionedd. Does gen nhw ofn neb wedi hynny, ond yma nhw'n llawn o hyder. Maen nhw wedi cael eu troi, fel mae W.E. Sangster yn sôn, dwi'n yn gwybod os oedd o'n un am fynd i hela cwningod neu be, ond mi roedd o'n sôn amdano nhw'n cael eu troi o fod yn gwningod ofnus, yn mynd i'w daearau felly, i fod yn ffiretau eofn, yn mynd ar ôl a'n mynd i mewn i'r ffeiau ac i'r daearau hynny. Dim ofn arnyn nhw wedyn. Ond maen nhw'n dod ac yn gofyn am y nerth yna ac am yr hyder yna. Maen nhw'n gofyn am addewid y tad hefyd. Yr addewid yma sydd wedi bod drwy'r Hen Testament ers y cochwyn mewn gwirionedd, yr addewid cyntaf dyn ni'n ei gael yn llyfr Genesis, yr ysigur pen yr sarf. Ac y bydd yna fuddugoliaeth gan yr arglwydd dros bob drygioni. Yr addewid yna i Abraham, trwy ti bendithir, holl dylwythau'r ddaear, holl deuluoedd y ddaear, holl lwythau, holl bobloedd y ddaear. Trwy ti, trwy dy had di, yr un fydd yn dod o thlwynau di. Yr addewid yna wedyn drwy'r proffwydi i gyd i Joel, os cofiwch chi, cyn y dyddiau diwethaf, y tywalltaf o'm hysbryd ar bob cnawd. Dim jyst ar rhai pobl, ond ar bawb yn ddi-wahân, bawb sydd yn ceisio'r arglwydd, ac bydd o'n rhoi syched i ninne amdano hefyd. Dyna addewid y tad. Yr addewid i fod ar arglwydd yn fuddigol ni plith nhw. Yr addewid i'r dywallt i ysbryd arnyn nhw. Yr addewid i roi nerth iddyn nhw yn ogystal. Ac maen nhw'n gweddio yn benodol hefyd am yr hyn fydd yn digwydd iddyn nhw. Maen nhw'n gweld bod angen un arall, angen iddyn nhw fod yn ddeuddeg efo'i gilydd. Fel yr oedd llwythau Israel yn ddeuddeg yr adeg hynny yn yr Hen Testament. Fel mae Duw yn bendithio'r llwythau yna efo'i gilydd. Maen nhw am bod, a phopeth yn ei le, popeth fel y dylai fo fod, mwyn i Dduw allu i bendithio nhw. Ac maen nhw'n mynd i weddi, ac maen nhw'n gofyn am hynny yn benodol felly. Oherwydd yr arglwydd yn chwilio i air, meddai Jeremia. A mae o isio cyflawni ei fwriadau. Ac mae o isio gwylio fy ngair i'w gyflawni, meddai proffwyd Jeremia. Mae o actively wrthi yn cyflawni'r gair yna. Yn bywydau ni a thrwy i bobl. Cyflawni'r pethau penodol. Cyflawni'r hyn mae o wedi ei addo. Ac yr ydyn ni'n ei weddio am y pethau yma. Fel petai ni eisoes wedi i'w derbyn nhw. Eisoes wedi eu cael nhw. Heb ofni. Heb amau. Mae'n anodd iawn peidio amau pan mae'n bethau'n dod gyda achosion o'n cwmpas ni, rydyn ni'n dychryn rhagddyn nhw. Ond rydyn ni weddio meddai'r arglwydd wrthon ni. Mewn hyder ffydd. Gweddiau felly, meddai fo, sydd yn symud mynyddoedd. Thon ni newyddion
trist bore yma wrth godi bod yna dan wedi bod yn ysgol y synod, ysgol yr eglwys i berched yn Shillong. Ysgol yna wedi i'w sefydlu 1892 gan genhadon o Gymru, ac athrawon o Gymru wedi bod yno hyd y cafon nhw i hanfon adre felly yn dechrau'r 60au. O'r ysgol yna wedi ei losgi'n llwyr 2,000 o fyfyrwyr ferched yn cael ei hyfforddi yno. Neb yn yr ysgol, dwi'n gobeithio, oedd hi gyda'r nos, ac chwaneg o hanes i ddilyn be oedd yr achos am hynny, dyn ni ddim yn gwybod. Ond ro'n i mond dychmygu i hofn a'i pryderon nhw yng nghanol hynny i gyd. Ond maen nhw'n bobl sydd yn adnabod grym gweddi yn ogystal. Cisio ni gofio amdanyn nhw, fel y bydda'n nhw'n cofio am y sefyllfa eu hunain ac yn cyflwyno'r ofnau yna ger bron yr arglwydd. Rhywbeth debyg, mae y brenin Hesekiah yn ei wneud yn yr Hen Testament. Mae o'n cael llythyr sydd yn ei fygwth o. Bygwth brwydr. Bygwth y bydd ei ddinas o, Jerusalem, yn cael ei chwalu i'r llawr. Bygwth y byddan nhw yn cael ei difa fel pobl. Ac mae o'n dod â'r bygythiad yna. Yn benodol y llythyr yna o flaen yr arglwydd ac yn ei gyflwyno fo ac yn gweddio drosto fo. Ac yn galw ar y Duw sydd yn fwy na phob bygythiad. Ar yr arglwydd sydd yn Dduw Israel, sydd yn griawdwr nefoedd a deiar, sydd yn Dduw mawr. I ystyried y bygythiad yma, sydd yn fawr yn ei olwg o, ond sydd yn ddim yng ngolwg yr arglwydd. Ac wedi'r gweddio, mae Eseia'r proffwyd yn rhoi addewid o ateb iddo fo. Ar noson hynny, y mae holl dwriadau'r lluoedd yna oedd yn dod i'w herbyn nhw yn cael ei chwalu. 144 o filoedd o filwyr yn cael ei difa gan ryw lu nefol. Mae'r llu nefol yn fwy nag unrhyw lu all ddod i'n herbyn ninne. Ac mae cynlluniau'r un oedd yn bygwth yn cael ei ffwndro. A'r hanes na i gael yn ail lyfr y Brenhinoedd a phenod 19. Hesekiah yn gwybod bod ei Dduw o'n fwy na'r ofnau, a'r pryderon, a'r bygythion i gyd. Roedd o wedi cael ei achau o'r blaen, roedd o'n gallu sefyll ar yr ateb yna roedd o wedi gael mewn gweddi. Ydyn ni wedi cael atebion mewn gweddi? Ydyn ni'n sylweddoli bod Duw yn ateb yn gweddiau ni? Ydyn ni wedi mentro gofyn pethau mawr gan yr arglwydd? Te os gennon ni ofn cael yn siomi yn y pethau hynny. Mentro dweud, o'n i'n gwaith o gofyn, chewch chi'n byd os newch chi ofyn. Oedd y cyngor roddwyd i mi ryw dro. Ond dyn ni'n gofyn ger bron yr arglwydd oherwydd ei fod o'n gaddo rhoi i ni. Yn caru rhoi i'w blant. Isio gweld i air a'i addewid yn cael ei gyflawni. Isio yn bendithio ni. Holl deuluoedd y ddiar gyda'r neges o obaith yn yr Efengil, newyddion da yma, fod Iesu Grist wedi dod i'n plith ni, wedi rhoi hi'n trosom ni, wedi maddau ni'n beiau, ac wedi agor y nefoedd i ni. Ac wneud hi'n bosib i ni'n fyw yn un gyda Duw ac mewn heddwch gyda'n gilydd. Duw am i ni i'w geisio fo mewn gweddi. Ac allai ond credu yn y cyfnod yma, fel yr oedd John Roberts Minimus yn deimlo yn y cyfnod yna, 1859-1858, cyn y diwygiad yna. Fel yr oedd pobl yn deimlo cyn y diwygiad yn 1904. Fel yma pobl yn cael eu symud i weddio cyn pob tywalliad o'r ysbryd glân.
Ac fel y mae pobl o brofi hynny yn dyhau amdano fo eto. Oedd hi'n braf clywed y dyhead yna pan oedden ni allan yn Nghyffiniau Shillong. Dyhead ar yr ysbryd symud eto. Wedi bod mewn diwygiad yn 2006-2008. Isio iddo fo ddod eto. Cyngweddio iddo fo ddod eto ein plis nhw. Da ni'n di profi pethau cynhyrfus felly. Da ni'n credu bod nhw'n bosib. Dowch i ni osod yn hunain ar y gair a dweud bod yr arglwydd yn gwylio i air i'w gyflawni. Bod o isio'n bendithio ni ar nerth o ddichod, ar ysbryd glân ei hun, ac yn barod i wneud hynny. Yn yn cyfnod ninne rwan. Da ni'n clywed yn aml, pobl yn dweud mae hi'n gyfnod anodd. Mae'n fyd rhyfedd. Oedd hi'n fyd rhyfedd ar Hesekeia yn yr Hen Testament pan oedd yna byddin yn dod i werbyn o. Oedd hi'n fyd digon rhyfedd a'r Rhufeiniad yn llywodraethu'r holl fyd yng nghyfnod yr disgyblion yma. Byw dan gysgod yr ymerodraeth Rhufeinig. Mae'n fyd rhyfedd heddiw gyda sôn am ryfeloedd, newynnau ac anghydfod. Yng nghanol yn dyddiau ninne nawr, y mae'r arglwydd yn barod i weithredu, yn barod i gyflawni i addewid. Ac yn bod ni yn hoes wedi i seculareiddio, a da ni wedi cau Duw allan o'n bywydau i raddau heleth iawn, wedi rhesymu pob peth, a dweud bod pethau'n bosib dim ond yn y nerth ni'n hunain, a thrwy'n hymdrechion ni'n hunain. Da ni eto yn cael yn herio i gredu bod Duw yn fwy na'n bocsys ni, yn fwy na'r ffrâm yna, da ni wedi cau yn hunain i mewn iddo fo. Ffrâm lle gallwn ni ddeall pob peth, a rhesymu pob peth. A Duw eisiau torri mewn o'r tu allan. A Duw eisiau ni gael y nerth yna, sydd i'w gael yn unig trwy ei ysbryd glân, ac mae o am i ni weddio hefo'n gilydd amdano fo. Nawn ni alw arno fo, wrth i ni gloi yn hoedfa. Ond lle bynnag cawn ni gyfle, ar yn pen yn hunain, ynghyd efo credinwyr eraill, rwch i ni fod yn gweddio am y nerth yna. Yn y cyfnod arbennig yma, nerth o ddifri, nerth i gyflawni a ddewid yr arglwydd, ac i fynd a'i enw a'i gariad, ac iddo fo gael ei ogoneddu ledled y ddeiar. Dowch i ni gloi mewn gweddi felly, cyn i ni ganu'n hemyn ola. O ddim ein tad, Duw mawr yna, sydd goruwch y ceriwbiaid, adael Hesekeia, yn eistedd ar dorsedd o drigareth. Dyn ni'n cyflwyno'n hunain i ti, greawdwr, nefoedd a deiar, yr un sydd eto ynglyn a'i fyd, yr un sydd eto yn chwilio a'i air i'w gyflawni. Carclwydd, dyn ni'n mentro gofyn, ar i ti ddiwygiodd eglwys yn yn plith ni. Ar i ti dywallt ysbryd glân i'n nerthu'n i arglwydd, i'n gynhesu'n calonau ni, i godi'r thermostat yna yn yn haddoliad ni ac yn yn bywyd ni ynghyd arglwydd. Gad i ni ddehau am dy gwmni di yn plith ni. Dyn ni'n mwynhau cwmni'n gilydd arglwydd, dyn ni'n mwynhau addoli efo'n gilydd. Dyro i ni gael mwynhau mwy arglwydd. Dyro i ni gael dehau am yr hyn sydd i'w brofi ohona ti. Yn gariad go iawn. Gariad sydd yn ddyfnder yn calonau ni. Gariad sydd i'w rannu ac i'w dywallt ynom ni a trwom ni ac i'r gymuned ac i'r byd yn gyfan. Arglwydd, defnyddia ni'n dy waith. Bendithia ni at ysbryd glân, a gad i ni fentro gofyn, yn wyneb yn hofnau i gyd,
ar ei ti ymyrryd yn bywyd ninne. Ar ei ti gymryd yn pryderon ni, ac ar ei ti nerthu ni arglwydd, trwy dysbryd yn y fan y gyryden ni, mwyn Iesu Grist. Amen. Amen. Felly mi ganwn ni i gloi yn hoedfa. Rhif 222. Gofyn ar ei greuwr pob goleuni. Meddwl amdano fo. Chymod, yn dod â goleuni allan o dywyllwch, yn dod a'r hyn sydd allan o'r hyn, o ddim felly. Dim ond Duw sydd yn gallu gwneud felly. Tyrd atom ni o greuwr pob goleuni. Tro di ei nos yn ddydd, ar i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloewi, dan lewyrch gras a ffydd. 222. I ni rannu'r fendith fo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda ni oll, rawr hon, hyd byth. Amen.